van die Here praat, dan bonus in Isaak my. Ek sê as 'n blydskap, halleluja. En wat die Here vir my gaan doen, halleluja. Kan niemand, halleluja, vir my gaan doen nie. Prys die naam van die Here. Laat die môre reg begin, of vanmiddag reg begin. Elke broer en suster in die wonderlike naam van ons koning Here Jesus Christus. Ek dink daar's nie vanmôre en middag aan die naam mama. Wat het jy op goed, halleluja. Nou ek, halleluja. Ja, ek sê ek. Was ook ek American bende. Kan die mense dan jy is al 3 American bende so. Gee die mense al krag weg. Gee die mense al krag weg. Mama, ons nie krag weg nie. Ons nie krag weg nie, mama. My broer, ons nie krag weg nie. Kyk hier, jy staan met 'n groot kan in jou mag vir die Americans, maar jou mag is honger. Dis honger in jou mag. Jy wil nie gaan skiet, halleluja, maar jou mag is honger. Maar hoe moet jy, mama, sê ek nie krag weg. Ek nie krag weg. Die Here lewe, man. Die Here lewe, man. Op my se naam van die Here. Ja, ek het 'n storie met jou. Wat het die Here van my kan doen? Pas op in gangster activiteite. Niks banger op my kopie, halleluja. Ek gaan van my ding, halleluja. Soos my broers al sê, as hy stap van, jy moet jou bewys, ja. Jou man, jy moet jou bewys. Jy kan staan voor die stap, halleluja. Maar ek nou prys die naam van die Here, hulle sê, as jy net uit, want daar is nie uit, halleluja. Maar hulle wat lieg. Hulle lieg, as hulle leer, hulle wat jou. Staan nie kan, halleluja. Hulle wil niks maak, iemand. 2004 prys die naam van die Here, van hoor ek my sister. Ek nou prys die naam van die Here. Ek het baie vrae gehad met die Here. Hoe kan wat die Here my suster weg op 2004? Maar 14 jaar oud. Ek was die oudste en sy was die baby in die gewees. En ek het baie seer gehad in my hart, halleluja. Omdat ek besef, Here, nie sy nie, man. Miskien iemand anders, maar hoekom dat sy? Ek het baie vrae gehad, halleluja. En so het ek my bevind in gangster activiteite. Dan voor die gangster halleluja, kom jy die prachtige van wat jy sê daar so. En dan raak die wat gangster was die naam van die Here. En dan mami sê, los die man kan nie meer lewe gee. Wat maak sap die man? Die man is een gangster. Los die man. Die man gaan elke jaar aan die man droom toe. Elke jaar was toen in de gevangenis. Al het ek die daad gedoen nie. Ek kan nie piep. Ek kan nie sê aan sy nie. Aan die hand met doorskiet. Nou moet ek staan. Wat die dan? Gaan droom toe. Al ek sê, ek ga maar al jaar toe nie. Sê, hey. Hoe kan een man of een boyfriend verhaal is? Hoe kan iemand wat een man is? Hoe kan so my sê? Vandaag is my vrou. Vandaag is my vrou, halleluja. En ek besef, halleluja, soos jare aan beweeg. Skiet ons mense toe en ons doen al die snaaks met die dingse wat dag praat. Maar wat het gedoen het? Ek is hier om te sê, wat kan die Here doen? Ek is die vrou ding. Wat het gedoen het? Verstaan, mama, papa, ek is die vrou ding. Ek sta nie vandag om iemand te sê, wat kan die Here doen aan jou lewe? Prys die naam van die Here. En ons is so, ons mense dood alleen met laaste sak. Halleluja. Ons is 3 man. Ons alles gedoen. Een van ons van die dood was, hy was so sarig. Skiet nou ons, een van ons van die dood, ek is baie lief die vir ons is saam Amerikaans geraak en ons was saam 26 bendes in die gevangenis. En ek was baie lief vir die persoon. En as die vriend dood van my. Ja, en kyk die glo nie, man. Wie is die mense, man? En ek hoor toe, nee, is die Zionis daar, sorry, maar wat. En ons vat toe die kan, ons 3. Ons vat toe die kan, ons is Sondagmorgen sal het nooit vergiet nie. Ons beweeg met 3 kans die waar is. So soos beweeg, halleluja, sê ek vir myself, ek wil nie enige man van iemand. Ek soek 'n namelijk 'n man wat uitstaan. 'n man wat 'n gun vat en uitstaan en skiet op ons. Ek soek 'n man. En ons beweeg die Hommelbelt plat, 'n Sondagmorgen die
wat kerk toe. En ik dacht, hoe die mensen kerk toe, hoe had ik dat met dat doen? Als die mensen kerk maar weer. En ik besef, halleluja, zoals we weer in de Roma wel, kom eens die pakken. Zoals die pakken, kom halleluja, van ons die man. Nou, ik weet niet wat hij is samen, die Jonas zien. En die hier broers hebben mij, die man is samen. Broer is en dan schiet die man. Oh, schiet. Dan kom eens bij die man. En ik zei, hey, maar die zijn iemand is zo'n mens, hoe kan het goed doen? En ik vrees zo mezelf, hoe kan het goed doen? En als dat die man is dood. Hallo, als kom aan die park en ons sê, die nummers klaar gedala, en zo. Nou wordt gewoon uitgesoord, man. Als je op tijd wordt wel uitgesoord, al wat zij worden wat dala, ons alles sê. En ik dacht, oké, hij doet en dat is de eerste keer, ons gaat de gevangenis toe. Dat is de eerste keer dat ik een bocht kreeg buiten die plek. Ik dacht, ja, wat ga je hier aan? Was right? Dan gaan zo aan, dan gaan aan. Ja, dan dit muilen zij kan zien als die man. Maar als iemand doodschiet, kan hij niet zeggen, als hij was dood, man. Zo aan wat ik kan nog vlees van aan die hoofd. En daar de pas de naam van die jaren met kaap hoofd die nacht. Niet het hoofd niet, echt een kaap hoofd die nacht. Kijk je zijn andere woorden, wat je in die kaap, wat je lekker zou doen. En dat pas de naam van die jaren. Als kom ik bij kaap of halleluja. De zaken beweeg, zaken loop. En zo zaken aanloop. En die dag moet ik aan dag gooien in de gevangenis. Van alle woorden die broers van daar in de gevangenis. En mijn vrouw zegt van mij, zij gaat die dag gooien. En dit is die mensen met aankomen, daar doen ons maken, oké, gauw niet. Dit is die mensen niet. En dan zegt mij, daar komen mensen naar ons toe. En jullie gaan daar gaan mensen kijken. Maar dan kom je van mij niet. Dan kom je van mij niet. Kijk wat werkt die jaren. Dan kom je van mij niet. Dan kom je van mij niet. Maar ook zo, die elkaar is, halleluja. En ik kom toe in mijn maashuis. En ik ga wacht. Ik denk maar die mensen, man. Ik zie baas, hij staat daar. Met de klomp broers, wat is zo goed jaren. Als dit is, man. Ik kan niks plannen. Dat is iets. En wanneer je dan, de zaak is nog altijd aan. De zaak is nog altijd aan. Zo komt die mensen naar mij toe en die mensen van mij. Broer, je moet je parkeren en wat dan. Nee, parkeer mij. En dat is de eerste keer. Dat is de eerste keer. Mama, wat ik huil. Ik heb nog nooit gehuild aan mijn hele leven niet. Hij kon het ween. Ik heb nog nooit gehuild aan mijn hele leven niet. Want aan die kant, dat kan je huilen. Dat mijn eigen een klap weer. Als hij wordt geen dag meer als ze gaan huilen. En ik weet niet, hier, wat gebeurt met mij? En ik zei, pastor, die nacht. Maar als we die Heere man, ik kan zo liever niet. Maar zo zijn hart van die Heere. Toch zeg mezelf, nee, wat maakt zij nou? Wat maakt zij nou? Andere woorden, zij heeft een hoofdzak op je naam. Zij moet nog gaan liggen op je hoofd. Wat maakt ze nou? En dit hoe je dat ik is klaar met hier. Hij was klaar. Ja, en ik zeg, ik doe die hoofd, halleluja, maar is in de van die Heere. Ik kom niet voor, halleluja, en mijn pastors en de broers, hij is weer samen met mij. Halleluja, en dat is de eerste keer, halleluja. Maar de broer had ik zien, die is ware vrienden. Amen. Die is ware vrienden. Vrienden met samen gaan staan, maar die mensen zitten samen met mij. Alles op je hoofd, mama. Alles weggestikt. En dan ik sta zo, halleluja, ik sta met je hoofd. Maar voor daar niet dit, halleluja, zo op maar staan het. Als staan ik zo skins, man. Tijd. Ik sta met de veel zien aan. Hij doet een pijkje aan. Ik is nog half een tuk. Halleluja. Maar daar die dag, halleluja. Ik sta met het zin op. Luister, halleluja. Ik heb een mooi heen aan. Die mag ik staan op zak. Jee, die is aan de die naar ik sta door. Mijn baas, mijn broer. Zij moet die waar je voor hem op. Yes. Ik ga droog doen. Mama, ik ga droog doen, man. Hoe kan je houden, broer? Mijn volks en mijn gaan ze nog maken. Ze hebben klaar, maar ze gaan droog doen. Die waren
Ik ben skala op die klag van attempted murder. Tina, hoor wat gebeur. Hy ging met 10 jaar opgespoord, wanneer in 5 jaar